Шупашкарта черетлӗ фотосушка иртрӗ. Кӑҫал акцие 30 ытла фотограф хутшӑнчӗ. Пурӗ вара 500-е яхӑн ӗҫ типӗтме ҫакнӑ. Ҫак акцие 7 ҫул каялла Питӗрте пуҫарнӑ. Унтанпа ҫакнашкал куравсем чылай регионта та, ют ҫӗршывра та иртеҫҫӗ. Шупашкарта вара 4-мӗш ҫул йӗркелеҫҫӗ ӑна. Япала ҫакмалли кантра ҫине хӗстермӗшсемпе фото ӳкерчӗксем ҫакса тухмалла. Пултарулӑх лапамӗ хатӗр те. Кашниех кӑмӑллакан фото ӳкерчӗке тӳлевсӗрех хӑйне илме те, хӑйӗн ӗҫӗсене ыттисемпе улӑштарма та пултарать. Хальхинче ӗҫсене 4 ушкӑна пайланӑ: пейзаж, чӗрчун тӗнчи, хула илемӗ тата портретсем. Ҫамрӑк фотографсем кунтах хӑйсен пӗрремӗш куравне ирттерме пултараҫҫӗ. Ку ҫамрӑк ӑстасене ҫул уҫма пулӑшать, ют ҫынсем хак пани те пӗлтерӗшлӗ вӗсемшӗн.